24 wahoze ari igihangange mu gihugu cy'u Burundi General Alain Guillaume Bunyoni ufunzwe burundu muri gereza ya Gitega yajuririye ku rwego rwa kabiri rw'urukiko rw'ikirenga mu ntangiriro zo gushyinga 23 nibwo Bunyoni yakatiwe n'urukiko rw'ikirenga igihano cyo gufungwa burundu ari muri gereza nyuma yo guhamwa n'ibyaha birimo gushaka guhirika ubutegetsi ndetse no kwica mukuru w'igihugu cy'u Burundi. Yahanishijwe igihano cyo gufungwa burundu nyuma yo guhamwa n'ibyaha birimo umugambi wo guhirika ubutegetsi, kugerageza kwica perezida wa Repubulika ndetse no guhungabanya umutekano w'igihugu. Kwica perezida Ndayishimiye ngo byari gukorwa binyuze ku mupfumu wo muri Ruyigi bakoresheje uburozi. Gusa uwo mupfumu ngo Bunyoni yarangiwe n'umunyamakuru witwa Bob Rugurika ngo ntiyigeze atumizwa mu rukiko yewe n'uwo munyamakuru. Iburanisha ubushinjacyaha bwashinje Alain Guillaume Bunyoni kwita perezida Ndayishimiye Vuvuzera mu gihe ngo Minisitiri w'Intebe Ndirakobuca Gervais yamwitaga impene cyangwa se ihene mu Kinyarwanda. Ubushinjacyaha buvuga ko Vuvuzera biri mu butumwa bwa Alain Guillaume Bunyoni na Bob Rugurika, ibyo Bunyoni ahakana akavuga ko atari we wabyanditse. Mu byo kwita Minisitiri w'Intebe ihene yavuze ko babikuye mu butumwa bwo muri telefone y'umugore we kuko ariyo mvugo ngo bashimye kumwita, kuko ngo Ndirakobuca yigize ngo kubagemurira ihene iryoshye. Makuru umuseke ufite avuga ko Bunyoni yireguye avuga ko bahisemo kwita impene Minisitiri Ndirakobuca mu buryo bwo kuzirikana uburyohe bw'iyo hene yabagemuriye akiri umutegetsi ukomeye cyane. Mu bindi byaha yahamijwe harimo ibyo kwigwizaho imitungo mu buryo bunyuranyije n'amategeko ndetse no guhangana no guhungabanya ubukungu bw'igihugu. Urukiko kandi rwategetse ko imitungo ye ihita ifatirwa inzu enye n'izindi nyubako, ikibanza ndetse kandi imodoka 14. General Alain Guillaume Bunyoni yaburanishijwe n'urukiko rw'ikirenga muri gereza nkuru ya Gitega Centre afungiye nyuma yuko yatawe muri yombi muri Mata 2023 afatiwe muri Bujumbura Rural araye ari bwuzuze imyaka 50 y'amavuko. General Guillaume Bunyoni areganwa n'abandi bantu barimo Colonel muri polisi Desire w'amahoro wakatiwe gufunga imyaka 15, umukozi mu rwego rushinzwe iperereza Destino Samuel Bapfumukeko nawe wahanishijwe gufunga imyaka 15. Abandi ni Melchiade Uwimana wari umuyobozi mu nzego z'ibanze wakatiwe gufungwa imyaka 3. Isaac Vaniganinzigo wari umushoferi wa Bunyoni wakatiwe gufunga imyaka 3 na Kome Niyonsaba umwubatsi w'amazu nawe wakatiwe gufunga imyaka iterera kuri 3. Urubanza rwarimo umushoferi wa Alain Guillaume Bunyoni witwa Didas Giraneza wagizwe umwere n'urukiko rw'ikirenga. Placide Gatoto munganizi mu mategeko wa General Bunyoni yavuze ko urwego rwa kabiri rw'urukiko rw'ikirenga rutarabaha igisubizo ngo rutegure igihe cyiburanisha mu mizi. Abategetsi muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bataye muri yompi abasoda 6 bagirizwa kwica abasivile mu ntureka zabaye mu buseruko bw'igihugu. Ni inkuru dushikirizwa na mugenzi wacu Eugenie Mukankusi. Igisirikare kuri wa kabiri cyavuze ko ubwo bushyamirane bwabereye mu mujyi wa Manjina muri territoire ya Beni mu ntara ya Kivu ya ruguru kuri wa mbere. Umutekano warushijeho kuba muke guhera mu kwezi gushize ubwo abagize inteko y'intara bashishikarije urubyiruko gufata intwaro bagakora imitwe mito y'abarwanyi kugira ngo bahangane n'ingabo. Ibi byavuzwe mu itangazo ry'umuvugizi w'igisirikare gikorera mu karere Anthony Mwarushayi. Umuntu wavuzwe mu itangazo ry'inteko ishinga amategeko Alain Siwako arabihakana. Yabwiye ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters kuri telefone ko abarwanyi badaturuka Manjina kandi ko umuvugizi w'igisirikare yamureze ibyo ku mpamvu ze bwite. Iryo tangazo ry'ingabo rivuga ko kuwa mbere abasirikare bari ku irondo bavumbukiyeho n'urubyiruko rw'abarwanyi barasa ku basivili. Umunyamakuru wa Reuters yabaze imirambo 7 y'abasivili muri uwo mujyi kuri uyu wa kabiri. Umwe mu bahatuye yavuze ko umuturanyi we yaragiye gufunga inzu mbere yo guhunga nibwo yaraswaga. Kahindo Mbahikia wasimbutse urw'icyo gitero yagize ati uyu mugabo yari umubyeyi w'abana 2 yishwe afite imyaka 56. Abasoda 6 batawe muri yombi baregwa n'igisirikare gukoresha ingufu z'umurengera kandi bavugwaho kwica abasivili 4. Ibi biri mu itangazo ry'ingabo. Uburasirazuba bwa Kongo burimo imitwe y'abarwanyi ibarirwa muri 100 imwe yasizwe n'intambara yo mu 1998 kugeza muri 2003.
umwuka mubi kandi wariyongereye mu gihugu hose kuva perezida Felix Tshisekedi yongeye gutorwa mu itora ryakuruye impaka ryabaye mu kwezi gushize. Abaharanira ineza y'abimukira binjira muri Tunisia bagirije leta kuba iriko irirukana abimukira b'abanyafrika binjira muri ico gihugu baciye mu ruzi Mediterane. Ayo mashirahamwe y'abaharanira ineza y'abimukira avuga ko abantu basigaye birukanwa cane bagafatwa n'igipolisi ku bwinshi. Ni mu gihe abategetsi muri ico gihugu bavuga ko hasigaye hinjirayo ingenzi nyinshi cane ziva mu buraruko bwa Afrika zigana mu bihugu vya Buraya. Ku munsi wa mbere ihuriro riharanira ubutunzi n'agateka ka muntu muri Tunisia ryaragirije leta kuba yatanguye isekeza ryo kwigizayo abimukira. Bavuga ko biterwa nuko abo bategetsi bashaka gushimisha ibihugu vya Buraya bitewe nuko babifisemwo inyungu z'amafaranga bahabwa hamwe n'izindi nyungu. Mu rwandiko rwayo iryo shirahamwe ryavuze ko abantu bavyiboneye bavuze ko ico kibazo gikomeye cyane ku mipaka ya Libya na Algeria hamwe no mu gisagara kigira kabiri kinini ca Sfax gisanzwe ari ikibanza kizwi cyane kuba cakira abimukira baba bifuza kujabuka ibahari Mediterane bagana mu bihugu vya Buraya. Iryo shirahamwe ritegamiye leta ryavuze ko abimukira bari muri Sfax ku birometero 188 uvuye ku izinga rya Lampedusa mu Butaliyano bama bahagaritswe kandi bakorerwa mabi. Bavuga kandi ko benshi muri bo bambugwa ibintu vyabo. Ayo yaramwe mu makuru avugwa hirya no hino ku isi. Ubu naho tuje mu karere k'ibiyaga binini vya Afrika. Ikigo ca leta gishinzwe ingendo muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishami ry'intara ya Kivu ya ruguru casubiriye gutunganya ingendo zacu ziva mu gisagara ca Goma zigana mu bisagara vya Beni na Butembo. Inyuma y'igihe kirekire izo ngendo zari zimaze zarahagaritswe kubera umutekano muke. Inkuru dushikirizwa n'umumenyeshamakuru Jimmy Shukrani. Société Provinciale de Transport mu rurimi rw'igifaransa ni ikigo kigengwa na leta gishinzwe gutwara abantu n'ibintu. Mu ntara ya Kivu ya ruguru iki kigo gikorera ingendo zacyo mu duce twose tugize iyi ntara. Iki kigo cyari kimaze imyaka irenga 2 kidakorera mu duce twa Beni, Butembo na Lubero turi mu majyaruguru y'umujyi wa Goma muri Republika Demokarasi ya Kongo. Impamvu nuko ari ikibazo cy'umutekano muke mu muhanda uva Goma uja muri izo teritwari, dore ko imodoka zibanza kunyura mu teritwari ya Rucuru imaze igihe yugarijwe n'intambara hagati y'ingabo za leta imitwe zishyigikiye n'umutwe wa M23 urwanya leta. Tangazo ryashyizwe ahagaragara n'ubuyobozi bw'iki kigo ryemeza ko izi ngendo zizasubukurwa guhera tariki 14. Iki kigo cyatangaje ko izi ngendo zizajya zica mu bihugu by'u Rwanda na Uganda kugira ngo zigere mu mujyi wa Goma. Abajya Beni na Butembo bakoresheje SPT bazajya banyura mu Rwanda na Uganda kugira ngo bagereyo, n'abava Beni na Butembo baza mu mujyi wa Goma nabo bityo. Iki cyemeza ariko cyakuruye impaka mu baturage bo mu mujyi wa Goma. Nimba hari umuturage wakwemera kuja Beni yanyuze mu Rwanda akoresheje sosiyete ya SPT, sobanura ko bafatanyije n'umwanzi turwanya umunsi ku wundi. Ntabwo twakwemera kunyura mu Rwanda ngo tuje mu zindi teritwari zacu twari dusanzwe tujyamo neza. Ibyo turabyanze rwose kandi ntabwo twabikora. Abantu bazagira ikihe cyizere ko abantu bavuye za Beni baza banyura mu Rwanda ko aribo binjiye mu mujyi wa Goma? Undi muturage twavuganye ni Jean-Marc Kavungera Siliwako, umuturage usanzwe ukoresha imodoka z'iki kigo kugira ngo agere Beni na Butembo. Grande Barrière vers Kigali vers Grande Barrière. Kuva ku mupaka wa hano ukaja mu Rwanda, ukava mu Rwanda winjira Beni na Butembo, ibyo urabona n'urugendo rurerure cyane. Mbere twari dusanzwe dukoresha imodoka za SPT, ariko urugendo rwabaga rworoshye. Ubu ngubu hari ibibazo by'umutekano. Twebwe nk'abakongomani ubu ngubu kutubwira ngo dukoreshe u Rwanda kugira tuje mu kindi gihugu biragoye, kandi ibyo ntabwo twabikora rwose. Twari tumenyereye ingendo za SPT zinyuze ku butaka bwacu, ariko ubu ngubu urabura ni ibintu bidashoboka, kandi twereka guverinoma yacu ko ibyo bitagomba gushoboka be na gato. Parce qu'on a toujours présenté cette inquiétude. Nubwo aba banyekongo batishimiye icyemezo cy'ikigo SPT, ubuyobozi bwacyo burabamara impungenge. Uyu ni bwana Jerome Simvakiru, umuyobozi wungirije ushinzwe itumanaho muri iki kigo. Notre société
SPT avait déjà fermé. Sosiyete yacu yari yarahagaritse akazi kandi ibyo birumvikana, yewe niyo mpamvu y'izo mpungenge zose ziri mu baturage. Ubu ngubu iki turangaje imbere ni ukubizeza ko ibintu byose biri ku murongo, abantu bazajya bagenda nk'ibisanzwe kandi umutekano wabo uzarindwa neza. Ibyo kuvuga ko tubanyuza mu Rwanda bifitanye isano n'ibibazo by'umutekano biri muri Kongo, oya. Impamvu nimwe gusa ni uko umutekano mw'uriya muhanda utameze neza. Kubura ibikorwa byacu binyuze mu Rwanda ni ibintu by'ingenzi kandi bizafasha benshi. Ikibazo nyamukuru gitera ibigo bitandukanye kudakoresha cyane umuhanda uva Goma Beni na Butembo ni umutekano muke, bityo abanyekongo bakaba basaba leta ko yakora ibishoboka byose mu kurangiza umutekano muke bakongera gusubizwa mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ubutegetsi bwa Kongo burebye kure cyane bwashakisha iyo bwabaga kugira ngo zino nzira za Goma Beni Butembo kugira ngo zibe nziza, kugira ngo igihe imodoka zaba zishatse kujya za Beni nizice mu gihugu kiba kiri kutuagresa. Uretse SPT hari izindi sosiyete zitagikorera mu muhanda uva Goma Beni na Butembo. Muri zo twavuga nka Trameco na Premidis zikora ibikorwa by'ubwubatsi no gusana imihanda yangiritse, n'izindi ubu zikoresha inzira ya Kicanga muri teritwari ya Masisi. Umwe mu bayobozi b'izi sosiyete utashatse ko izina rye rimenyekana kubera impamvu z'umutekano we yabwijwe rya Amerika ko impamvu ari uko imitwe yitwaje intwaro irimo Nyatura, Mai Mai na M23 n'indi yose yishyuza imisoro irenze kurusha uko byari bimeze. Batuna bataxe ziko nyuma ya ile awezi kukompanda na ile tatuma guverinoma imisoro bishyuza biteye ubwoba rwose. Mbere twarahanyuraga tukishyura amafaranga make cyane ugereranyije n'uko ubu ngubu biri gukorwa. Murabiza barimo kwishyuza ayo mafaranga ni M23 ndetse n'utundi duce hakabamo za Nyatura na Mai Mai arizo zirimo kwishyuza ayo mafaranga. Ibyo rero bigora abakoresha uriya muhanda. Uduce twa Beni na Butembo ni tumwe mu dusanzwe tugaburira umujyi wa Goma. Ibyo kurya byari bisanzwe bica mu nzira ya Rucuru. Kuva Goma ujya Beni na Butembo ni urugendo rw'ibirometero 355, rukaba ari urugendo rw'amasaha 12 arenga. Ikigo SPT ishyami ryo mu ntara ya Kivu ya ruguru cyafunze ingendo zacyo nyuma y'ibitero byakurikiwe n'ifatwa rya